Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí India New Delhi ttu Muhammad Saber hoóidde, UNHCR office Bikaspuri New Delhi ziyán táke yíanot. Añárar kessú Rohingya báiyain ókkol Jommuttú zanor uore hótara ódde, tará dhorolla bóliyore Indiar mazé ehón aigiyé goi. Hás gorí añárar Abdul Kahám bái asé, yar mazé añárar Rohingya maiyafuain óite, gurafuain óite beggín asé, taráttu bát no há, kessú no há. Ar tará nizor family, nizor right ore nizore lobolla bóliyore UNHCR or muúntu aiccé, UNHCR e honókkan emergency faisala lodde endilla dahá no zar. Toi aró UNHCR e mane ki bútore dhaki loi zai, loi zaiyore mane interview uggúa goré, tuáñralla añára báfi sinta gorí endilla bóli hoór, tará mal samana beggún loiyore aigiyé goi. Hon emergency tóore media ókkolottu de, Rohingya leader ókkolottu, ar strong organization ókkolottu itaralla relief ókkol, endilla modot ókkol, ar itará táiballa emergency ekkán surakcá zaga loi diballa bóliyore beggúnottu zorurot foijjé. Hás gorí añára e zettáran fari ettáran coordination goríbolla bóli toiyar así. India New Delhi mazé ehón 800 Rohingya asé, Jommu mazé ziín 6500 Rohingya ókkol asé, tarár hálot beggún hóraf, tarár gór ókkol zali di féler, taráre mane ki ehón úntu bedir bedir loiyé, taráre fulic ókkolottu surakcá di no farer, maiyafuain óite, guragarafuain óite, tará honó bát hái no fare, kessú hái no fare, táibolla zaga nái. Yían emergency ekkán message, yíanore highlight gorónan media ókkolor zimma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.